Masigi akhoi mioiba amagi punsigi mahing lon sida akhoi mioiba akhoi furup cha sigi waina anauba sahina lakadoraba sajibugi nongma panba maitei salai taret ke maitei furup ke anauba sahi sina lakpasida salai taret ki maitei se lining thaulemren thagon nariba punamak Maitai lining gi sana liklamda Maitai lining bo aikhoi punamona shagat minerasi Sajibu chairauba aikhoi punamona lining lol asibu shagat pagaloinana Sajibu chairauba ki silol aikhoi khudimak pangthok minerasi Minam thanamba Maitai na Maitai oiramdraba Maitai aikhoi gi akhangba kaya amasu adumak lukhiba khangdaba kaya amasu adum luptuna leiramlaba maitei khoi ngasidi saukhalakpagi mangan ga loinana furup ki lining isa isa na kanbagom maitei khoi gi lining su maitei khoi na kanminarsi maitei gi anu wasahi sina lakpa matamda maitei salai taret pumnamak nungai yai phaba chaba thapa wataba Sidabagi maru lingba, nadabagi mau lingba, nungayai phabagi manapungba, maitei haibado, sajibu, sairauba, maitei gi anuwa sahi thaban sina lakpada, maitei khoi nungayai phaba oiminarsi. Masiga loinana, malem maitei leipakta khunda leitariba, taibang mioiba lon khenarabasu, lining manadragasu, Maitai gi anuwa sahi asina lakpa matam Maitai chairauba sina poraktuna aikhoi khudimak nungsi chanana laipak sida khunda minariba aikhoi pungning mara tappa ingba puksen khoijen tinaba nungsi chanaba amagi mateng amana pangduna amagi nungsi chanabagi wakhalol se amana amapu pusin minaraktuna aikhoi misi mina leitaba leipak asau pareina draba leipak Sathok sasinda apalarak leitraba leiba are batengbang minadona hingnaba maitai leipak manipurdo adumak oihan minarasi maitai chak chairauba sina lakpada maitai khoigi lining lon siga khunda leitariba punamak nungai yai phabado adumak oi minarasi masigi matung tarakpa matamda maitai gi chairauba numitta aikhoi na pangthok pigadaba thausilasi lining thaule marelda aikhoi ayuki pung taret nangnaba atheloi tamlasi chieng katlasi leirang kusum leiri kombirei yaurasi loinana hairang haikhan yaurasi atheloi ki polam yaudaba yadabadi peruk yaudaba yade komprek yaudaba yade yelang kengoi yaudaba yade atai machan khudimakti adumak haplase achiba pandhogi loipotsu tamlasi loinana imalai maren kurum sidabagi su tamlasi imoinu ibendhogi su tamlasi loipot salai apokpigi loipotsu tamlasi ayuk taret pung taret sida khorama matamda asumna khoramsi Anauba maitai gi sahi hoba maitai gi thaban maitai gi sajibu nongma panmana lakpa matamda lakadariba mit mangda lakadaba numit khudimakta imung asibu nungaiba yai phaba athoiba akaba pungning puksen tinaba sida nadaba ohenbiyo sidabaga nadabaga awatpa leitabaga ohenbiyo kumsi sahi gi loipot tamliba asugumna olakpa sahi dasu loipot tamngamjagi Pari masing walhan bigano, imo masing sena kaina han bigano. Pari masing hengkalan biyo, imo masing hengkalan biyo. Imung asi mayhau langpok laitaba, misi mina yaudaba. Nungai yai pabana manapungba, imung ado ohen biyo haidana. Aikoi thauni rasi. Thauni ba loire hairaga. Aikoi kaitho asi athel loi poto. Kaitho aga pungalai rugi iben thabu thago nare hairaga. Tara mathel haurasi maitai gi chakthongda tara mathel hawa matamna yaudaba yadabasi utti yawhalnsi samput yawhansi singju yawhansi mathen
hapsalaga taretti oisi hairiba taret asina thongaga mullaba matung ayuki pung 12 tabagi matamsida kharai thonganda leiriba khoyum lai adugi mamingdi lamsenba tusenba lamaba tumaba hanu kokshaw hanu laikham hairiba khoyum lai sida ekhoi punamuna katminarsi palem panthau leitaba pakhang leisabina yumling khulingagasu aduma katpada kaide biba yaudabada ningon singna katpada su kaide ahal laman chathokibadagi palem imana sillaga katpada su kaide ekhoi katminasi katphamna thongal mayagi ekhoina thokibagi yetlom thangbada katsi lagi latona ekhoi makha thasi khubom amung sangba ama lakoi ama hapsi ani shubada lakoi ahum shubada ama hapsi apik pa hui amuk pakko lakoi duna sak hapsi ka bong pakko lakoi duna ensang hapsi aduga laton duna na hai lei hapsi madurasu adum khoiramsi lamsenba tu semba lamaba tumaba hanu kokshaw hanu leikham kumsi chahigi sei lawba numit chai rawba numit sida taramathen kachabada latnaba leitana lawbiyo imung manung asigi nungai yai phaba pibiramu kumja kumol khudingi taramathen katpa ngamjagi sidaba nadaba awatpa leitaba imung pari imom loisingje tawjaruba thabak thorom thawgaida athoiba akaba khopai sen wataba saning safam tana pibuk mara sikna ingna panma nungai yai phaba imungdo ohenbiramo hairaga khoiramamsi madugi matung taba matamda aikhoigi tara mathe lanasi lining da katpa matamda chaba yade haiba mingonda pithokpa yade haiba wafam leite loinamak pisi loinamak lanasi aduga lemlei ngadi tawroisi numittuda aikhoina asok apan nangkhragadi chahiduma turei irei chanaba thokani aduna nga yaudaba ina yaudaba oina aikhoi kasi sigi matung tarakpa matamda aikhoi chak chadingai matamda uhal mana ama chasi peruk mana ama chasi yaingang machetlam chasi uhan nahak ki punsi laujagi uhan nahak ki narum thupna hingjagi kumsi chahi kumjagi su aduga peruk ka yaingang chabsina haksangda leina tina tholaktanaba aduga kusu kumen henaba haksang pangal thangna yamna mating leina hingnabagidamakta sida yai nada yaini peruk yaingang amasung uhan masigi matung tarakpa matam sida katpagi loire hairaga aikoi katle peruk chare uhan chare yaingang chare chak charasi charaba matung sida amu aikoi loire hairaga aikoi khullai kaigi leiriba loibi singda kaduna singu layamgi matik mayaisi maitei gi leipaknina maitei gi salai taret aikhoina saphongnaba honarasi ina lining ga loinaba maitei aikhoi gi thachat thabani maitei aikhoina laida katpada iromdom khaktagi khalloisi furup ki oina khansi leibak tu gi su kat khallasi maitei aikhoina ching kaduna chingda laibu khoiramba chatpa matamda maitei leipakse chingsa ni haibado angang nubi khudimaktasu khangadorini maitei gi laisaksu aikhoina masak takadoini masiga loinana aikhoi miyoiba kouba aikhoina hingba matamda amuksu pangthoktaba yade urao sin tawthoktaba yade ching karo halakpa matamda maitei ngamuna urao sin tawba yai loinana aikhoi gi maitei ngamu leitragana thaudu nungdumna usin tawba yai thaudu nungdumdo muk matang chadragana ahoba pambi amda usin tawramba yai hairiba usin khudimak singsidei kumsi chahidi sajiu charawbagi nungai yai phabagi manung challe awabana awaba thengna khare matungna thon biranu nungai bana nungai dun ta leire hojikti aduna lakadariba amambaga pakhak oiriba udab lambi khudimak singdasu nungai yai phab pinabiu aigi laibakki nongdamda thoklamba iraga leiramba tu sangadaba ta sangadaba wagada khudimak nahakta sinaramabani ko hagana pamenda sinabiramo nga oiragana nga da sinabiramo nung oiragana nungda sinabiramo aduga hanna yengdana lakbiro
Sigi matung tarakpa matamda amu ima isa khudingmaksing asigi palem oibi singi panthau oiba singi mabung mapa singi ningolna mapamda sattuna ekhwegi harau loipot khudol tamuba matamda nongma panbasi akiba ka pakhak oi aduba ai nijeragi taibang panba sembere mamapo ngalem ima mangang luang khuman laining thaulai maren khoyom lai ningol gi di mayumni laijaramba mafamni mapam lamdamda lakpada turei irei sanba awa ana taba tauhanbigano pale mama oibigi pandhau mapa oibigi makhura mandoingi mabungni mopagi ningona harau loipot tamba lakpa nongma panba changbada akiba akhangba tujung majungba lambi da tu santa sanba khudong thiba nanghanbigano ningol khudimak mayumda laksabada awaba pibigano ko khoyum lai punamakpo asumna niraba matungdadi ningol khudimakki yaifaba oiragani loipot lanba chatpada akaiba leiraroi makha amuk tarakpa matam taibang miyoibegi lonchatta hingon chauragadi gamla dabu oigera leibaki bu oigera kariguma marumdi thajanbiyo pot laluraga loipot tamba chaluraga halaga kumsi sahigi mana masing katpa ngamba mahi marong katpa ngamba adugumna hai leibu oirasu enjang na pibu oirasu leibakta marumdi thajanbiyo marudana haurakpa ngairaga mathangi sahigi su laing thaulemenge amadi lamsen tu chemba lamaba tumaba hanu koksau hanu laikhamda tambagi loipot tamduini haidana laida niraga pangtokpiyo masigi matung tarakpa matamdadi taibangi ima isa khudimaksing ahingba ama oina hinglabanina miyoibigi punsigi sana liklam haiba matamda maite khogidi thabanda sagonaraga hingbani thabangi khongchatta maite khogidi lining inatse saphongbani maite khoina hingba punsida thabanda yauraga hingbanina matam leiba kibikta thaban thachat maite khoigi anoba sahina lakpada saitha haurakpada nungai yaifaba talasi taibang mapari mamomloi khudimakki yaifanaba luangi tamai loisalakpa pung mari phawgi manung ani degina mari phawgi manungda awi hange chongduna singu layam laitainagani awang kobru asupawang breng khana sauriba marjing thangjing khwai school khurai wangkai amasung laibung thomapal imanura taret layam maroi manau taba mangang luang khuman moirang angong khanga masarang laisang tem layam maroi manau taba sana thongak pa lairembi punamakpu mikon thagol laga anoba sahina lakpada khoyum layamna taibang miyoiba khudimakpo asumba nungaiba yaifaba maikeida pubiyu ko haidana haikat leikat tamduna mapari mamomloi punamna sukhong mari yetuna lairen mathek saithaduna thagolsu phangjagani nongpok singthong maitei laikon thalo sibilo imphal nongpoksida mapari mamom ekhoi punamak thawai yaibirelbo punsi nungsangnaba khoyom laigi matik mayaibu santoknaba ekhoi khudimak thagol phangminasi haina asumna miyamda tamjage mapause maite ekhoi thachat thabanda ekhoi sahi emai manungda sahi gi sajibu sarau base maite ekhoi gi ani sujade sajibu gi nongma parmasina maite ekhoi gi asengba sajibu sairau bane